êpul gru Đêga tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng găp dôk đih hmư̆ sang đŭng săm blô Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh knŭk kna Yuăn klin hruê anei. Snăn kơ klei dhar kreh drei ñu bi răm bi rai dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975 hlŏng truh kơ hruê mlam anei, snăn rai jih leh. Sang dlông ƀuăn êñan bah blah đang, čeh yang păng kri, dŏ aduôn knuê aê đưm drei Yuăn klin bi rai jih leh. Msĕ snăn. Snăn yơh kâo ƀuh. Ti anăp ală kâo, snăn thời bao cấp ti ñu pia, mrâo giải phóng. Snăn yơh đội công tác hŏng bộ đội ñu dôk ti ƀuôn. Snăn Êđê Ga drei. Hlei êngoh duam. Jing hŏng sang êa drao kbưi. Snăn yơh ñu pia êngoh êa thŭn bhang. Đa msĕ si yang atâo ăl. Si ngă. Thuê leh anăn wăt wao hĕ, tơdah êkei mnŭ knô, pe čeh tang, tơdah mniê mnŭ kna, kơ pe čeh bô, drei ƀuh mơak snăk. Kâo tuôm, êngoh wĭt kiă êmô amĭ ama kâo wăt wao. Hơ̆k snăk kơ ƀĭng pula. Leh kâo yang mngăt mdê ngă tuôm mơh, amâo thâo bi wa ôh dăl dŭng ƀông. Snăn arăng lač mdê ih ngă, ih trôč mdê ih hŏng ŭn kriâo. Ih ƀuh yơh, snăn amĭ ama kâo hluê klei dŏ mjâo lač anăn yơh. Mă mdê bi đua boh kŏ kâo trôč êa kpiê dlông boh kŏ kâo. Ƀơ̆ng hĕ čĭm ŭn hluh êwa yơh. Tơdah amâo trôč djiê mtam yơh dăl êwa amâo thâo bi wa ôh. Kheh, kheh, kheh mtam yơh kâo lač. Snăn yang mdê ñu amâo sĭt kơ ƀĭng pula. Ya yang ih iêu yang anăn yơh. Snăn yơh kơ klei dhar kreh drei. Dŏ drei mpŭ atâo yang Êđê Ga drei ñu amâo sĭt. Snăn sang drei lĕ dlông snăk sang yang aduôn kâo, sang tôl. Kâo ƀuh sang ti dŏ amai adei amĭ ama kâo dlông mơh sang hlang, ti krah ƀuôn ñu pia sang dŏ amĭ Kmlô, ama Kmlô drei iêu. Sang amĭ Hbet, aduôn hmei pia amĭ Hbet. Phung djuê Ñuôl, ih ƀuh yơh. Să hŏ hlang, kă hŏ hlang, djăp dŏ dô hŏ hlang, hŏng kyâo mmang amâo mâo tôl, dlông mơh leh, sang dlông mơh. Sang anăn păt kâo lač êman mŭt ti gŭ krum dưi mơh. Ih ƀuh yơh, mơak snăk. Ƀiădah leh knŭk kna klin hriê si ngă, amâo brei ih wăt, amâo brei ih wao, amâo brei ih thuê ôh. Snăn yơh tơdah mnuih ruă. Hlei pô ruă? Amâo thâo ôh. Arăng tlĕ wăt yơh, tlĕ iêu pô anăp yang. Leh tlĕ mnăm pe ngă mă kriêp hjăn yơh, ya ngă. Ñu pia ruă êa thŭn bhang, arăng wăt wao kơ ƀĭng pula. Tơdah ih tông čing čhar, bộ đội ñu nao yơh, ñu čăm čeh čing ih yơh. Ñu amâo brei ôh. Ñu lač dŏ anei si ngă, liê braih, liê mdê, ih ƀuh yơh. Ih huă gơ̆ yơh ñu lač. Msĕ si čeh ih prŏng anei ñu lač. Čeh tang, čeh bô, ih mâo mơh 10 ký, braih ih knă anei, djŏ mơh ñu lač. 10 ký dŭm ih huă ñu lač. Snăn ñu amâo brei ngă ôh. Ñu amâo thâo yang, amâo thâo adiê ôh. Ñu bi rai hĕ. Sang dlông ƀuăn lê lăn ñu lač. Ih ƀuh yơh. Ñu mă jih čing čhar, mkŭp ƀơi lăn ala, čăm biêng boh nik, mâo amĭ ama, anak čô anak pru. Ñu ngêñ êdi yơh găp djuê pula. Snăn yơh, kơ klei dhar kreh drei, Yuăn dôk bi răm bi rai, kâo ƀuh ti anăp ală kâo yơh. Snăn tơ mâo ruă kjham ñu pia, ya yang ngă, adiê ngă, yang ƀê adiê ngă, yang ƀê adiê, adiê mjing amâo thâo bĭt phŭn, ñu pia, mtâo myang, Êđê drei ti thuê, leh anăn wăt wao yơh. Snăn arăng thuê kâo ƀuh ti lăn êa. Anôk msĕ si ñu mâo ana mnŭt ana anăn mơh. Tlăp mlăp huĭ snăk dlăng ti tlam. Hmlei mă arăng kă, kŏ ŭn mă arăng dưm. Leh jih arăng kpiê anăp yang arăng lŏ mă ba wĭt kŏ ŭn êrah đam til arăng lui ƀơi anăn kơ mnuih pula. Snăn yơh kâo ƀuh. Si ngă ñu hriê mtam yơh, phung đội công tác, phung bộ đội ñu êmuh duah yơh. Ñu čiăng čăm ča biêng čiăng mnah yơh, ñu bi rai jing ih ƀuh yơh. Snăn ñu amâo brei ngă ôh. Sang dlông ƀuăn lê lăn ñu lač. Phưi ŭn mnŭ lĕ pla mnơ̆ng ƀơ riêng sang ñu lač, ñu mă jih, čăm biêng jih, ŭn mnŭ êmô kbao čuh ƀơ̆ng jih. Ênguôt snăk, snăn yơh bi rai jih mtam yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn amâo lŏ mâo ôh yơh, drei ƀuh. Si ngă, ta êm dơ̆ng sang dlông leh lăn, kâo ƀuh leh ti krah ƀuôn Dhă Prŏng. Msĕ si phung ñu pia gơ̆ mă bruă kơ knŭk kna klin công an thôn. Jing Ama Thon, Y Guôl Ƀuôn Yă. Ñu mă anuă ñu khăt hĕ mtam êyông gơ̆ mơ̆ng anei đuč ih dưi ngă ñu lač. Ƀuôn sang tui ih mbloh ñu lač. Ih ƀuh yơh, dŭm met ñu brei dŭm anăn yơh. Khăt hĕ, ruh hĕ, čuh hĕ. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh dhar kreh drei răm rai jih. Djuê ana drei si ngă, luč jih. Luč dhar kreh si ñu lač. Luč jih jang djăp mta mnơ̆ng yơh. Hruê anei, thẻ căn cước drei, Yuăn lăm hĕ anăn drei. Drei Êđê Yuăn amâo lŏ čih Êđê ôh, tinăn Việt Nam đuč, Việt Nam jing ñu leh yơh anăn. Bi mgi dih arăng êmuh ih mnuih pô lăn Êđê ih ti, bằng chứng ih amâo mâo. Ih ƀuh yơh, snăn ih amâo mâo dưi blŭ hŏng Yuăn ôh, hŏng cộng đồng quốc tế ôh. Ih ƀuh yơh, Yuăn bi răm bi rai, ênguôt snăk kơ mnuih pô lăn. Snăn mâo leh dŏ anăn. Hriê kơ aduôn aê anei thẻ căn cước, dlăng anôk Êđê ti ƀuh čih Êđê ƀuh. Ƀiădah ih lač Êđê, ti bằng chứng ih. Snăn thâo blŭ ôh. Mâo sa čô lač ti anôk ƀơ̆ng dhô kâo dih. Kâo jing djuê ana Êđê. Ti bằng chứng ih xác minh ih, kâo chứng minh ih Êđê. Ba hộ khẩu hđăp. Ba chứng minh nhân dân hđăp, dân tộc Êđê, tôn giáo Tin Lành. Ok, ih ƀuh yơh, anăn lŏ dưi. Snăn yuôm snăk, ƀiădah Yuăn bi rai leh. Snăn kơ jih jang klei Yuăn bi rai anei si ngă, hruê anei drei ƀuh leh ti ala čar Mi dih. Ñu pia dhar kreh mjŏ ai mang hŏ yuôm snăk ưn kơ bĭt pula. Snăn kâo hmăng hmưi, amiêt awa khua mduôn drei sa ai mđrăm mbĭt. Jih jang tinăn bi đru, msĕ si pô mkŏ mjing drei ƀuh Dei Drip. Ñu mnhĭt mnhañ, ñu ăl ya ngă jing. Ñu suăi êdi, snăn jih jang drei bi đru. Msĕ si dŏ ktrŏ anei ñu pia. Đru ñu, kung knông đru ñu. Tơdah amâo hmao nao ôh lĕ, hmăng hmưi amiêt awa khua mduôn drei sa prăk prăk gây quỹ kơ ñu, jăk bĕ ai tiê ñu. Jing ya ngă ñu ngă bruă anăn kơ jih jang yang ƀuôn. Mâo phung hmei mnei ti ih tuôm ƀuh mơh hĕ kâo ăl, đa kâo blŭ, kâo blŭ grăp hruê ƀlĕ. Ƀiădah kâo amâo mâo pô brei lương kơ kâo brei kâo blŭ. Ya ngă kâo thâo mơh, sang kâo lĕ hdŭm sa mlan. Êa kâo lĕ, pui kâo lĕ, êdeh kâo đĭ dŭm, ƀiădah amâo mâo pô brei ôh kâo wăn mơak mñai. Ya ngă bruă yang ƀuôn. Ƀiădah mâo mnuih thâo. Thâo kâo, ayŏng adei Êđê, ayŏng adei Jarai. Tui duah kâo. Si ngă anăn ih sĕ anăn Facebook anei hĕ ayŏng. Kâo lač. Ƀiădah kâo brei sa prăk dua prăk ih brei hlue anăn. Ok, kâo lač, kâo bi mni ih lu dih. Amâo lu ôh hŏ, ayŏng hŏ, sĭt sĭt mnăm khê. Mơak snăk. Nao mă hĕ, ih brei kơ pô anei pô anei hŏ, mnăm khê. Ƀuh yơh, brei hĕ jih anei yơh. Dŭm lei 100, ih ƀuh yơh, pô bi mbha yơh, đa 200 lu dih, kjuh sa păn čô, 10 čô, đa mjăk thâo bĭt anăn ôh, ih ƀuh yơh. Snăn kơ mni mơak snăk. Snăn mơh, dhar kreh drei ti ala čar Mi dih. Snăn brei diih đru. Mkŏ mjing jih jang anôk yang ƀuôn, anôk ƀuôn dei. Ya ngă, ñu lač msĕ si snei Yuăn, boh blŭ Yuăn dhar kreh. Luč leh ti ala čar Việt Nam, jing ti ala čar Mi lŏ čăt leh. Ya ngă, anăn yơh mngăt êwa, djuê ana Đêga drei. Snăn Yuăn ñu mâo klei blŭ msĕ si snei. Snei ñu lač, chết văn hóa là chết tất cả, tương lai cả dân tộc bị diệt vong. Ih ƀuh yơh. Ih djiê dhar kreh, ih djiê jih jang djăp mta mnơ̆ng yơh. Tương lai ih đi vào ngõ cụt. Ih hủy hoại yơh. Amâo mâo khủng hoảng tăm yơh. Djiê jih djăp mta mnơ̆ng yơh. Pơ ih lač ih Êđê. Ti bằng chứng ih Êđê, msĕ kâo lač kơ nuê. UN ñu êmuh yơh. Thẻ căn cước arăng amâo čih ôh ñu lač. Djŏ mơh ih Yuăn. Ih amâo thâo blŭ ôh. Ih xác minh kơ kâo ti, ih chứng minh kơ kâo ti ih Êđê, lŏ mă hră hđăp. Ñu ư, ih ƀuh yơh, leh ñu ư anăn jing ih Êđê. Ti ih yơh jing. Ih ƀuh yơh. Snăn mơh anei, ñu lač chết văn hóa là chết tất cả, tương lai cả dân tộc bị diệt vong. Yuăn bi rai jih leh, lŏ mâo. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah hlăm anôk lŏ mâo hĕ điêt dhiêt nač đôh ti Mi dih. Ih ƀuh yơh, anei yơh ñu. Êđê êa phŭn, êa hiêng mtam yơh anei. Kơ anăn Êđê blŭ čhul, Êđê jŭ kŏ mtam yơh anei. Êđê bhăm êñuôl mtam yơh anei. Ƀuôn Dhă Prŏng, ƀuôn Čư̆ Rnia, anei vụ hành ƀuôn người anei. Ih ƀuh yơh. Ñu amâo dưi ôh dưi drei. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu lŏ lač mơh ti gŭ anei. Còn văn hóa là còn tương lai và dân tộc đó sẽ trường tồn bất diệt. Ih ƀuh yơh. Adôk văn hóa ih, adôk tương lai. Msĕ si ñu pia dân tộc ih. Sẽ bị bất diệt ñu lač tinei. Ƀuh yơh. Snăn cái từ bất diệt jing drei ƀuh là tồn tại mãi mãi, không có gì có thể phá diệt được. Ih ƀuh yơh. Còn văn hóa, còn tương lai. Msĕ si dân tộc đó không bị diệt vong ñu lač. Ih ƀuh yơh. Sẽ bị bất diệt ñu lač. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ñu tồn tại mãi mãi yơh, adôk dŏ dhar kreh. Amâo mâo pô dưi bi rai ôh, amâo mâo pô dưi mdjiê ôh, amâo mâo pô dưi bi luč ôh. Yua ya ngă ti boh drei Amêrik ñu djă pioh leh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh drei dlăng hơăi mang, amâo djŏ ôh yuôm snăk, anăn jing dhar kreh. Ih ƀuh yơh, ñu yuôm snăk. Snăn yơh, drei ƀuh si ngă, drei ƀuh leh hruê msĕ si ngă ti tluôn leh êgao. Ih dlăng, anak Đêga čiăng drei nao ur si ñu lač. Kâo thâo CIA lač, Amêrik lač. Hruê anei, Y Bham Êñuôl lŏ hdĭp leh, dôk mbĭt hŏng diih leh. Anei, diih anei jing mngăt êwa Y Bham Êñuôl. Ih ƀuh yơh. Snăn, Y Bham Êñuôl rất tiếc ñu luč leh, tơdah ñu dôk truh mmông anei, ñu jăk snăk, snăn dhar kreh diih, djuê ana diih, hmei dôk nghiên cứu, hmei thâo leh. Mâo 30 thŭn, 40 thŭn hŏng anei leh, hmei ƀuh diih djuê ana jăk siam. Ih ƀuh yơh, snăn diih jing mngăt êwa Y Bham Êñuôl, hruê anei Y Bham Êñuôl lŏ hdĭp hŏng diih leh, ih ƀuh yơh, si ngă. Arăng hdơr snăk ưn kơ Y Bham Êñuôl, leh djuê ana drei nao tui djŏ êlan. Ih ƀuh yơh, hla kơ kŏ êman. Leh nao kâo djŏ anôk kơ Amêrik mơh. Snăn jing ñu pia arăng tŭ ư. Ih ƀuh yơh. Jing ya ngă, anei yơh phŭn ñu. Bruă ñu, akŏ ñu. Bơ êlan, lu êlan, lu phŭn, lu bruă ƀiădah amâo mâo djŏ ôh. Anei jing djŏ sĭt hlei pô djă akŏ. Anăn drei ƀuh ñu msĕ si djuê ana Đêga drei, phŭn bruă Đêga drei jing Y-Duen Ƀuôn Dap, ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn yơh, arăng tŭ ư, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang drei ƀuh msĕ si kâo lač, si ngă. Drei dôk, ñu pia, dhar kreh. Chết văn hóa là chết tất cả, tương lai và cả dân tộc bị diệt vong. Jing dhar kreh drei răm rai. Jih djuê ana drei srăng luč rai. Ñu lŏ lač mơh tŭ anei, còn văn hóa là còn tương lai và dân tộc đó sẽ trường tồn bất diệt. Adôk văn hóa, adôk tương lai, djuê ana drei mãi mãi, ñu amâo mâo dưi luč rai ôh. Ya ngă ti Mi leh. Yuăn bi rai tŭ ti Việt Nam, ti Mi mâo leh. Snăn brei diih sơăi mtrŭm mbĭt, đru klei mkŏ mjing. Mâo sa prăk, dua prăk, đru ti rĭm, snăn kâo bi hmăng drei jih jang. Ñu blŭ myăm, ñu blŭ duñ, mơai ñu. Jing ñu mnhĭt mnhañ, leh sa dua ñu ti đeh drei ƀăt čăp ñu ôh. Mơai ñu, msĕ snăn. Snăn kâo hmăng hmưi jih jang drei sơăi mtrŭm mbĭt. Klei bruă ñu mă jing yuôm snăk, snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp mđing hmư̆ sang đŭng săp đuĕ đêm trăk niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan tei lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap mưh kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang drŏng. Knŭk kna, knŭk kna, lăn yang bang čar Đêga ñu. Knŭk kna, knŭk kna, čar Đêga ñu.